Karbi Anglong District along kedamtang nikep angbong pen bang 542 an COVID-19 akeso kelong aphai kele. Himachal Pradesh pen Kerala alongri along lockdown ahukum kipi. Den Arong AGVB along contractual klembang dhannat account ahemphu atum pen tangka kachopanglimdun alam ki keklang. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong District along ta corona avur akeso kelongdun paphidunde. Athe Karbi Anglong arat atum kaphere lapen kachere ahin abang kavedet ajoksi pini arni lapu-an corona keso aphai nangkebat long aretlo. Jongsi non ateng kachere ave pulote keso aphai nangbat bomji angtheksi thekponlonglo. Ahok, Karbi Anglong District along ta COVID-19 akeso kebat aphai jumdunde. Lasonsi Assam angkangpi pen langdamlote COVID akeso kelong ke-ongnei adistrict lake Kamrup Metro helo. Bangso along kadokave 12,846 an keso kelong aphai longponlo. Lapu Karbi Anglong District along setame COVID-19 akeso kelongdun aphai jumdundesi thekponlong. Athe kedamtang Jangmi niphai 26 pen Aru niphai 5 an nikep angbong bang 542 an corona avur akeso kelongdun aphai longpon. Laso ateng pen pini arni an Assam angkangpi arlo district do-an pen ingdeng 19 angdeng along ansi Karbi Anglong District ledunlo. Ahok, COVID-19 akeso aphan mathakrang abangke maduta mathari. Jongsi nangli pini mathakrangsi dolang pulote nanglining kachelar abangsi keme. Athe nangli inut kamathakrang pen ajok nanghem ihum aphan kaphere meme ang-ang nangdokok ta thek. Nanglitum bangso keso pen kachepajokji aphan COVID-19 a-ingprim abang kachipidun kenangsot binong. Lapen anparta sorkar pen nangkipi ahukum kekroidun abangke nangli arpulo pule nangli mathathip pen thang akenangsot ave pulote nangli methang ahem chedojoi abangsi akenangsot binong. News report, Karbi Anglong Live. Coronavirus akeso avur pen kachepajokji aphan pini angbong Kerala pen Himachal Pradesh alongri aphan lockdown kangkir ahukum pitanglo. Pirthe adangpi angbong pen coronavirus akeso avur kangdang alam jongsi pini langdamlo le pute India adet henlo phan pharo angbong pen achitim kelong adetlo pura World Health Organization atum pen paklangponbaklo. Kedamtang 2020 aningkan keklang akeso COVID-19 pen anparta pining 2021 aningkan kejumplup keklang second wave coronavirus henlo don atum. Aban aningkan pen anparta non aphurun henlo kachesikdun pame-ik nangji binonglo. Assam alongri along ta arnivang bangso keso aphai kebatbom ajok arni kangsam porphai 2 pen lote kulat do-an kanghap ahukum state government ahin pen Assam angkangpi along ta mini lockdown pangdakpon nanglo. Laso angbong night curfew abang ta arni kangsam porphai 6 pen longri arlo district tin along ta angri isi inghappon-iklo. Kaphere meme coronavirus akeso pen kachepajokji aphan sai jokje toklang achatai do-an inghappon klinglo. Laso angbong pen non hep nangkele abirta lake hini alongri along lockdown ahukum pini angbong piponlo. Adim lake Himachal Pradesh lapen Kerala alongri along. Kerala alongri along lockdown ahukum kipipon lake Aru niphai 8 pen Aru achiklo niphai 16 an. Lasonsi Himachal Pradesh alongri aphan lockdown ahukum kipi lake Aru niphai 7 pen niphai 16 an. Non aphurun lockdown kapangdak lake ingkir klingpo pusi state hini government atum pachinipon tanglo. Laso along Assam alongri along lockdown doji aveji abangke jongdam thip thekthelang. Seta Dispur along sorkar akimi sengdet pen aphi kopi kosonma abangke apor alongsi ethanpo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Den Arong Assam Gramin Vikash Bank along contractual klembang dhannat peon chot abangsi kaprek account ahemphu atum along pen tangka kachopanglimdun aphuthak Den Arong arat atum pen akoi kevan. Methang ahem along tangka kachibihup abangke maduta ningkok chere-e ason do. Bangso ajoksi rat atum aning kachetheklong tangka kebi mate tangka kethap adim lake bank aphansi ning chepathepon rinti. Lasonsi Den Arong along kedo AGVB along ta ke-ongdung arat atum methang atangka kachobirtiji aphan chothapdam rintilo. Bonsitame Den Arong AGVB along isi kamanghumeme alam abangke penang an aningkan pen labangso bank along account ahemphu atum amethang atangka ko-ansi kadokave kachechiniji aphan mate kachelang-iji aphan akor ave. Lapen amethang atangka kache-enji aphan ta tangka pinangkok titi. Anparta tangka che-endet aphi angthek kachelang alo anta patulap titi pusi akoi van. বেয়া কৰিছে। এটা কথা কি, ইমান মানুহক যেতিয়া কণ্ট্ৰল কৰে, কাৰোবাৰ ঘৰত ধনৰ হৈ পেলাই কৈ আছে। নাই, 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 মই ধনে ভুল কৰিছে। ধনে ভুল কৰিছে। আপুনি যিটো কথা কৈ আছে, এইটো ধনৰ বিষয়ে আপুনি কৈ আছে, ধনৰ ফালে যোৱা নাই। নাই, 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 নাই। আপুনি এজন মুৰব্বী হৈ ক'ব লাগে যে হয়, ধনে ভুল কৰিছে যদি আমি তাক একশ্যন ল'ম। একশ্যন ল'ব লাগে। আপুনি এইটো কথা কিয় নকলে? ডেফিনেটলি একশ্যন ল'ম। হয়। ডেফিনেটলি একশ্যন ল'ম মই। এইটো মই কোৱাৰ পিছত আপুনি একশ্যন ল'ম কৈছে, তাৰ আগত আপুনি কিয় নকলে? নহয়, নহয়, মই তাৰ আগত আপুনি ক'ব লাগে। আপুনি মোক ক'বলৈ দিয়ক ছাৰ, মই কৈ আছোঁ, শুনক। ক'ব দিছোঁ, আপোনাক ক'ব দিছোঁ। মই কোৱাৰ পিছত আপোনাক কৈছোঁ। মই কোৱাৰ পিছত আপুনি কি ক'লে? কথাটো আপুনি নিজে কওকচোন। নাই, ধনে যদি কাৰোবাৰ আগত বেছি টান এটা কথা ক'ব লাগে, কাক দুই কৈ দিব পাৰে। তাৰমানে আল্টিমেটলি আপুনি ধনৰ পক্ষে কৈ আছে। নাই, নাই, ধনে ভুল কৰিছে, ধনে ক্ষমা খুজিব লাগিব, ধনৰ ওপৰত একশ্যন হ'ব। কিন্তু কথাটো মোক কোনোবাই নকয় নহয় আহি পেলাই যে ছাৰ এনেকে কিয় কৈছে। নাই ছাৰ, আমি আগত কমপ্লেইন কৰিছোঁ। পইচাও লওক। কমপ্লেইন কৰিছোঁ। আপোনাৰ এই যে কৰিছোঁ আমি এটা কমপ্লেইন। কিবা মাইকী মানুহৰ পইচা যে ওলায়, সেইকেইটা 1200। Lason thakthaksi prekjam account ahemphu atum along pen sitame amethang amatsi tangka ave joi titi puta arjudun longverlo. Den arong Assam Gramin Vikash Bank along ke pini arni anta aron ateng pen chokamar atum kepleng lim avelang. Labangso bank along inut contractual choklemdun chot abangphu Dhannath abangsi manager ateng bank asai do-an ta klempon lap titi. Lapen tangka sitame paridengdunsi prekjam aron asai do-an ta thangnat aron atang kechoklim avepin pensi aning hang aling bank along chepathek lap puta koi vanthu. Tar dolo, 20,000 do pen 3 ghonta angbong pavedetlo. Amat anke 16,000 bikoklo. 16,000 bikok pen ala passbook lo, kene account number aning dokok. Sir, nangpaklang pitha laso account along la-an an 20,000. Oh, amat langlo manager abangke 20,000 angko direct tok thudetlo. Anke non amat account khuli noi pulo. Kosonlo account khulipo, kasang abangke. Poisa ave, poisa ave pulote ne khuli de. Amat ke loge loge apocket along chelanglo, on dokok amat pidetlo, haro kho pidetlo account ana. Anke apoisa abangke, kene 4,000 kanggodetlo. Kosonsi kanggodetlo laso poisa. Inggodet aphi pulo angko reply thulo, reply thulo manager lo phone thulo, angko 20,000 tok. Kopi lasi poisa lo, phone lo kangji koma, ma koma lo laso poisa. Nangli ta pulo. Angko ma kali manager pute manager angko chekle langko. An kitu na bang dhahan pute dhon klem rek. Laso alam jongsi belek dak ijo ba nanglo pusta netum receive chelo. গৈ পেলাই তাক মানে by force কৰি চহী কৰাই লৈছে ফৰ্মত। তাৰ পিছত, কিবা হেৰি উইথড্ৰটো নিদিয়ে আৰু। উইথড্ৰ চহী কৰা উইথড্ৰটো নিদিয়ে। চহী কৰি, কিবা চহী কৰাই লৈ পিনে উইথড্ৰখন ৰাখিছে আৰু ফৰ্মটো ৰাখিছে। তাৰ পিছত তাই আহিলে বোলে কিবা আজি ইমান ভাগ্য বেয়া, মই মোৰ একাউণ্টৰ পৰা পইচা ওলাম কওঁতে, কিবা কেছ ভৰাম কওঁতে সেয়া মোৰ আজি নিজৰ টকাও নাপালোঁ বুলি ক'লে। তাৰপিছত মই কৈছোঁ, "কিয়? তোমাৰতো চেক ফেচিলিটি নহয় নহয়?" "নাই, মই আগত ইয়াতে, কিবা হেৰি জইন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া মানে, আমাৰ ছাৰে মানে কিবা চেক এখন দিছিলে।" সেইটোতো চেক ভাঙি কিনি নিজৰ পইচা ওলাই আনিব লাগে, সেইটোতো তোমাৰ চেক ফেচিলিটি, হ'ব নোৱাৰে নহয় কেতিয়াও। ছয়টা self help group এতিয়ালৈকে মানে খুলিছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে মই মানে পাছবুক পোৱা নাই আৰু মোৰ নিজৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ পাছবুক ফাটি ছিঙি অৱস্থাত নাই, কিন্তু আজিলৈকে সিহঁতে নতুন মোক দিয়া নাই। নতুন বনোৱা নাই, অ। আৰু মই বাৰে বাৰে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আজি প্ৰায় মই 10, 15, 20 বাৰ, তাতকৈ বেছিও হ'ল, মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে মোক দিয়াই নাই। আৰু যিটো মই, self help group যাৰ মানে মই নিজে নাহাকে মানে মোৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকে আহি পেলাই খুলিছে, ইহঁতৰ পৰা কোনোবাৰ পৰা 600 টকা লৈছে, কোনোবাৰ পৰা 500 টকা লৈছে, কোনোবাৰ পৰা 800 টকা লৈছে। এইটো একদম কাৰেক্ট। আৰু মই সেই মানুহজনীক মাতিছিলোঁ আজি, তাৰ অসুবিধা, বেচেৰা বেমাৰ হৈ আছে। Non amat kadokave pen bang throk abangphu bangphi atum along tangka joijoi pen kavedet alam ke nangklang. Laso angbong pen Nihang Timung arong amekar Phumen Timung achor Anjali Rongpipi a-account along pen 11,300 atangka ingbo choklo. Lasonsi inut pen inut account along pen 10,000, 5,000 tangka kangbo alam ke klangbomlo. Lasonsi Den arong AGVP along contractual klembangphu Dhannath aphan kephovek abangphu bangphi atum tangka chopanglim pilap pu akoi pipon. মই পালোঁ। ধনে মোক ক'লে কি, "নাই, আপোনাৰ একাউণ্ট খোলা হোৱা নাই।" পিছত মই কৈছোঁ, "কিয় নহ'ব? মোৰ পিছত অহা মানুহবিলাকে সকলোৱে একাউণ্ট খুলিব পাৰিলে, তো ধনে এতিয়া মোৰ একাউণ্টটো খুলিব কেলে নোৱাৰে?" 1000 টকা দি পেলাই মই খুলিছোঁ আৰু তাৰ পিছত অহা মানুহবিলাকে 200 টকা দিয়ে, 300 টকা দিয়ে, তেতিয়া সিহঁতে কি লগে লগে একাউণ্ট খুলি দিয়ে। আৰু এইটো পাছবুক চাওক, মোৰ পাছবুক এইটো মই 2015ৰ পৰা চলাই আছোঁ, বেয়া হৈ গ'ল। মই আজি 2018ৰ পৰা এইটো চেঞ্জ কৰিব বিচাৰি আছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে মোৰ চেঞ্জ হোৱা নাই। এইটো অৱস্থা নাই আৰু, মানে চলিব নোৱাৰে এইটো। এনেকুৱা হৈ গ'ল। এতিয়া এই আৰু এষাৰ কথা ছাৰ মই ক'ম, আপুনি হয়তো নাজানিব পাৰে, আপোনাৰ আগৰ ছাৰক মই জনাইছিলোঁ, ধনে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ নামত খুলিলে সি 800-600 টকাত লয়। এইটো একদম চিয়'ৰ, কাৰণ সেইজনী মানুহ মই আজি আনিব নোৱাৰিলোঁ, কাৰণ তাৰ বেমাৰ হৈ আছে, কাহ চৰ্দি হাগনি হৈ আছে, সি আহিব নোৱাৰে। কিন্তু মই ধনক বৰ বেয়া পাইছোঁ আৰু সি তেতিয়াৰ পৰা মোক ইগন'ৰ কৰি আছে। কিয় ইগন'ৰ কৰিছে, কি কাৰণত? আৰু মই বাৰে বাৰে দেখিছোঁ যে আপোনালোকে নাথাকিলে এই বেংকৰ ভিতৰত সি সোমাই পেলাই সকলো কাম কৰে, টকা উলিয়াই দিব পাৰে। কি কাৰণত কৰে? এইটো কথা আমি সুধিছোঁ ছাৰ। হয়, এইটো একদম 100% চিয়'ৰ কথা। এইটো আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰোঁ, কাৰণ সি ইয়াৰ এজন ৱৰ্কাৰ হয়। ইয়াৰ এজন ৱৰ্কাৰ হয়, ৱৰ্কাৰ। আমি জানো। মেনেজাৰ নহয়। আজিৰ পৰা মেনেজাৰে কাম কৰিব লাগিব আৰু কেচিয়াৰে কাম কৰিব লাগিব। Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Council aphan chotonlok chot ke cheparengdun un-e pu mathasi, Matipung Nihang Langso asor Rengpo Ingti amethang kachebor-i pen Kapleng Enterprise pu amen chi-irponsi, kecho ketang pen kevar akasu selampon pen Karbi atum ta beha bepar anatthu kachingthurdun angthek kapaklangpon. Ahoklo, non akai ahut pirthe adang along monit atum nangkechanbom asonsi, monit atum setame kaporhi anatthu apun achak kechoklim abangphu bangphi atum ta voreng avarsai kave pen kerengdunji aphan penang an katikuk chechak nangringtilo. Non akai ahut kerengdunji aphan voreng avarsai kelong kesung apor ahut Council aphan kachotondunlok ke rengdun un-elo pu mathaponsi, Diphu rongsopi adunghet kedo Matipung Nihang Langso asor Rengpo Ingti amethang akai kacheparengdunji aphan pura kedamtang ningkan 2020 aningkan pen kecho ketang pen kevar akasu kaselam akor chenamsi chojorbom pen chepareng-ibomlo. 2019 December chiklo pensi nelitum pangchengponlo akam. Lapen lason athaksi pini non an nelitum ta, non ta klemponbomlo. Damlo pulote non apor ke ilitum ke anuttin ta council mate government asakuri chotondunding ba chonghongdunding non ke ili ke. Non ke apor adin ason kalilo. Lasi ili methang ko-an ma kebor-i, ili methang ko-an ma bidi kedo pensi ili kadokave sitame chengpon nangpo. Non itum ason athak sitame kadokave aphan sitame lasi choningrilo. Keklempon detji abangphutin anuttin sita. Non itum laso akam keklem pen lale ali kedo-o lapu aphan kali bonsita nelitum emethang epok kachelanaji aphan ke non sokso bes ta longlo lapen neli along banghini bangkethom atum pu nangkeklemdun atum sita alangtum sita dak pensi nangrengdunbomlo. Oh, nelitum. Bangso aphuthak Rengpo Ingti nangkapachinidun thu ateng ke non amat Diphu ahithi angkang anta pachetang un-epinlang. Lasi ning kehang lapen kaselet le abangphu bangphi atum ta choklem rengti tame pusi kachiningri padopon. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Hamren Municipal Board along chokamar abainong kachipi thekthe ajok, Hamren rongsopi kasa-ur, kethu ke-ui, kanemthu kanem-ui, angni mingni mune set anpinlo. Bangso ajok KSA Hamren Head Branch klembangphu bangphi atum chelangsi kapangthir asai kedeng. West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi angkang kelang alir acham kipi kapalangmeji aphan sai keklemponji kalisi kapangthir asai anta keklem abang kavedet ajok kasa-ur kanemthu kanem-ui angnim khelan plung aphi ta kapangthir abang kavedet ke manghumeme. Assam angkangpi COVID-19 akeso kangdang kaphere meme rat do-an aphan ta kapachere thekji aphan arni kangsam porphai 2 pen hithi kulat do-an kangkir-etji aphan hukum kipi anparta ajo porphai 6 pen curfew kipi angbong setame asai tokje Hamren rongsopi angkang kapangthir asai klem nangkoklo. Bangso kapangthir asai along KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi lapen kongchunbang Sonasing Terang pen jalinsi kadokave bang 40 sose KSA klemsip abangphu bangphi atum chetodunsi kethu ke-ui dong akhor kasa-ur do-an ta kapangthir asai dengpon. Karbi Anglong, West Karbi Anglong ahempi labangso Hamren along Municipal Board headquarter chot le dak Municipal Board dolo, anpin sitame pini la kala. Tan kapangthir asai abang alangtum klemkle pusi nelitum abang klem, labangso asai klem nangkok. No, baji ko-an pen apor lo nangtum kecheng ke? Nelitum adap porphai 10 along pen chenglo, non arve yang do pusi nelitum ingtontelang lapen tangte tik abang nelitum la jitu arni chilu le tik mate ingting tik abang nelitum klemponji aphansi bor-ilo. Hamren Town Committee mate ladak Municipal Board kaparlo, Hamren ban mate hithi barim do lapen non ladak akimi lo. Hamren Municipal Board along kapangthir asai keklem atum aphan achiklo chiklo bainong kipipedet pen ajoksi lapuson asai nangkeklang puta chethan rinti. Lasi KAAC kachari Town and Country Planning EM arpu kedeng abangphu kachelangdun akenangsot. Anparta Hamren District Headquarter along jongsi kachepangthirjir asai klem thekthe pulote COVID-19 akeso kangdang kaphere meme avur pen apar kanemthu kanem-oi kithu pen avur kethur abangsi kaphere meme lang puta KSA atum pen ningjepon. Hamren Municipal Board along ladak chokomar atum kave kali do-o puvoiphit sitame alanglitum aphan bainong kipipe pensi ladak town arlo punoi along kaprek kaprek la hithi kulat along an sitame alanglitum abangke pangthirpon thekthedetlo. Lasi dak daily market pen weekly market alanglitum revenue kangrumpet pulote alanglitum sweeper atum aphan ke abainong kethe-o kali lapen alanglitum aphan la chiklo jon throk angbong pen isi le pi pusitame alanglitum aphan pi-ut. Puvoiphit sitame la-an a-revenue apoisa ke-ong ke konatsi latum kedam-etlo. Lapen Hamren along kopilo ladak, mane kapachengthur asai deng. Hala revenue apoisa pen konane building kepo thepo kekim puta ave lapen akaprek mesen mesen asai deng puta ave lasi. Kachiningri kangtung ke lapulo Hamren Municipal Board along kedo chairman pen chenglok ke vice chairman lapen commissioner do-an lapen. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.